أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، وصحبه الكرام الأبرار، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، ولا تجعل علمنا هذا حجة علينا يوم لقائك يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا وآتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. أما بعد. Waislamu watukufu, waishilizi, waangalizi, wandzani watru, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ramtekelezezani ye salamu ya kiislamu, ikao yo sunna, amma hweijibu yo farudhi. Baada ratekeleze ze wajibu mbili, ikao zo za ubulia dars, no nde mahimidio ya uhimidia Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao ye nde mfaume wa yeshe, pvatsina mndru yasharikiana ye naye, au pvatsina mndru yamuumbisa, harimwa ho uumba eza umbwa zinu zontsi pia. Eza umbwa zontsi pia, ro ulemengu wa juu, no ndo mbinguni iho, no ulemengu wa mbwani, ulemengu wa hunu rilio duniani, eza umbwa zinu zontsi pia, eziundrihao zinu zontsi pia, eyafanya déclaration ya uka haziumbu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kapvadjaparo pvenuha mndru yamba badi ndru kadha mi nde nashiumba, badi mimi wetsi nde waniumba. Sha rawaamini, rawakufuru, rawanafiki, pia, yaani Mungu nde ya déclare uka hawaumbu. Wakaudja wake makafiri, Mungu nde yawaumba wa décide ukafiri hunu. Wakaudja wake wanafiki, Mungu nde yawaumba wakaudja wa décide unafiki, djabu kwe maisilamu waamini, yaani warumia zi akili zao za ukaya, risinyi mkataba, entsi huraka roho, sine mfaume watru ukaya, karitsina mfaume tsondaye, rizishuhudia, yaani kabla raha, redja kazi ungo, sha rikaya, yaani rika roho. Hauka Adamu alayhi salam, yaani pvo yaumbwe ziungo zahahe, ze roho pia, zaho wanahe no wadjuhu wahahe, no ubinadamu kamili, rangu nde ntsu yaumbwa te dune djedje hise, yaani riparwa ze roho, ikao yo parwa alamu dharr, rendo harimwa, yaani le suala, Mnyezi Mungu yaruzisa pvo sontsi pia ukaya, ألست بربكم؟ Emi tsi nde mfaume wanyu? قالوا بلى شهدنا. Si wandru raka pvo sontsi pia, rowa ha farasi rilio, rowa djawa te kiyama djedje hime, yaani شهدنا, rishuhudia. أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. Tsidjo dja maudu ntsu ya kiyama, yaani mundru zo hamba, mwamba inu surprise. Hayizo, baada rashuhudia wodzima wa Mnyezi Mungu, rikaudja harimwa mitihani duniani, ngwawono emasiha miadi, wadjo dumu, wabaki harumwa ila ibada, yaone emamenya miadi, wadjo dja wakufuru, owasa wake wana zinafiki. Ridja hunu duniani, Mnyezi Mungu hambia ukaya, baada rauzisiwa ni Mnyezi Mungu ukaya, enga mkao maisilamu 100%, dje zaumbwa zontsi pia pvatsu hindru shenda kinyume, au ngamwendo harumwa, yaani wo hurriya, Ngamwendo harimwa umtihani, nende nado mwamrishani, na humharazani, no nedjo amini nedjo kufuru, no nedjo toyi nedjo aswi. Ngandzo ze ndrongoo izo mdo zisintsi ukaya pvahunu, ridje harimwa dauzo, baada rakubali uka, ngarendo harimwa ye liberté, ngarendo harimwa ze élection, ngarendo harimwa, yaani, le dauzo ilo. Haizo le dauzo ilo lika udjo kaya, Mnyezi Mngu ado amrisha, si warumwa wahahe, re madjini ro wanadamu, yaone, wadjo djibu, waamini, wabaki harumwa ye linyi yahe imani no silamu ne tauhidi, yaono wadjo refuser waharaya, wende harumwa ukafiri na unafiki na shirki. Haizo ridja tsasi ngaronao, iyo nde namna ze examen zendao. Mnyezi Mngu wakati Ibilisa yafanywa le dauzo, yaani ya décider ukaya kufuru, wende mndru ya kufuru handani, Adamu pvahe, hapviri harumwa tajiriba, hapviri harumwa dauzo pvahe, no ndo mtilo harumwa le djiva, le jardin, yende yamba ukaya haina udjoka handzo harumwa le djiva linu, eshiunga shinu, le jardin linu, badi wo mri ula. ولا تقربا هذه الشجرة, utsikurube wo mri ula, ko yadjo amba pvwe tunda ule, فتكونا من الظالمين, tsidjoka dhwalimu, wene mdrumshe wahaho. Haizo, Adamu pvahe ndo harumwa mtihani, hende kadjaroyisi, hende hadiwaza, mze Ibilisa, wo jaloux wahahe, no uyadui wahahe, ne ze makri zahahe, zinka zidjandisa leo, ngoono, yanenda hadaya, hamtiniya turu, hamba ha maquillage Adamu na Hawa, wadiwaza, ila miyadi Mnyezi Mngu yawambiya, walile tunda. Idhan, pvo waaswi, wala le tunda, haudiwaza, Mnyezi Mngu awarale kiyo, endjarenga miyadi, mi na we bo Adamu, ndawe na mdzadze Hawa ukaya, mtsikurube wo mri uwo, ko yadjo amba mle tunda yapvo, ridiwaza. Yo nde mana raka uparwa, mwanadamu yaka uparwa rangu yentsu iyo al-insan. Nde kodiwaza, mwanadamu yediwaza. Idhan Adamu hadiwaza, sha pvo yarwale kiyo, ani hapve hata uba, Mnyezi Mngu hamkubaliya, فتاب الله عليهم, ngwamtubiya. Ono, Mnyezi Mngu hamtubiya pvo yakubali uka hafanya nayi, hadumbiya, ndaye na Hawa, wamba ربنا ظلمنا أنفسنا, ridhulumu ze nafsi zahatru, وإن لم تغفر لنا وترحمنا, kakudjarisamihi warirehemu, لنكونن من الظالمين, ngaridjoka madhwalimu. Risa ngasi madhwalimu, eka kudjaritubiya, Mnyezi Mngu hawatubiya. Ono, baada ya watubiya, haamrisha Adamu alayhi salam na mdzadze wahatru Hawa na Ibilisa, apvo nge yapvo namwende o hazini, namse hazini. قلنا اهبطوا منها جميعا. Riwambiye ukaya namse pvontsi, mwatamiye pvwe pvande dju mwa ntsi, ngoono mdje hazini. Ndo mwamrishani nono wadjofanya, no mharazani nono wadjorasi. Nao no wadjonnamini, no wadjonnikufuru, nao no wadjonnaabudiya, no wadjonshirikiza na hindru, ngoono iyo nde namna wo ulemengu unu waka upangwa ridje harumwa mitihani na madauzo, yi Mnyezi Mngu yono wema no wayi. Hayizo, قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى, ntsutombehani bahi, ba mwanadamu yediwaza, ngandjo do mbesheyani mitrume. فإما يأتينكم مني هدى, katsi pveha mtrume, habalashiyo, hadja mweshelezizani ila kontrarasi nyamina nyuka, kamtsina mfaume tso ndami, فمن تبع هداي, wadhi, ani yo ndziya ilo ndrenufu. فمن تبع هداي, edjo dungo wokofu wahangu, hadunga mtrume neshiyo, فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Kwatsina khaufu, omwendo akhira, Kwatsina khaufu, kwatsina huzuni, omkite dunia inu warohe. Hindri, waka uharumwa e voie droite, waka uharumwa e siratu mustaqim, wadungu e mitrume, waka uabudiya Mnyezi Mungu, pvatsina humshirikiza na hindru, waka ufanya ze amali ndjema. Apvo nge wao ndo wendza akili, ndo wadja wesheleziziwa, wakubali, ndo waparwa harumwa e imani wandjia, wao hambwa المؤمنون المتقون, wao ndo waamini mara Mungu. Wao kwatsina khaufu iho rendao, hauka e imani ngedjoka uwabaliya ne ze amali ndjema wafanya, no uadilifu wawo misa pvontsi, haya, kwatsina huzuni, eka waroha hunu duniani hindri, linu batahani. Haini namna mdjo hundjile dunia linu batahani. Na mwahe, na mfanyeni mfanya, na mlole mzaye, mfanyeni mwandzao sha linu batahani, linu djosi, linu povu la sabuni, ngalidjo tsentse muhatsi haleya. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا. Amma wo wadjo henda kinyume, wakufuru mtrume ne shiyo, wakadhibisha ye Kur'ani ne ziyo na beha, ngono, والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك, wawo, أصحاب النار, wawo ndo wakusudiya watsauwa mro, هم فيها خالدون, ngwadjo huenshi daima. Mi handza omwandoni, nimbenuliye e ndziya, nimwonese ne barnamaji, ne sha tsongeza rapvehwa hunu ka hundridja, harumwa mitihani. Mana ya mitihani madauzo. Yo nde mana kwe ikala ne kudra, mengoni, yani mwe ze nguzo zahe imani, ezidjiriyo harumwa uhayati unu, ngazidjiriyo ho handza ha Mungu, he volonté ya Mungu, pvatsina shirki. Kapvatsi mwanadamu, au djini, au mtrume, au daika, au mndru tsidji mndru hindrini, yadjoshinda ya udécider ye mba ndrongo yo, harumwa uhayati unu, eka Mnyezi Mungu tsi nde ya décider ndi. Kapvatsi mfaume tsonda, nge pvendo buha mndru wasaya ndo décider, na ufanya mba ndrongo harumwa ulemengu unu, apvo adjoka ye Mungu no kapvatsi. Nde mana ko wagangi, ne mara masahiri, ne matwaguti, ra madjini ra wanadamu, yani waharamishiwa hindri, wao wopara wandru harumwa shirki, wapara wandru harumwa ugangi, wapara wandru harumwa ukafiri, na maaswi, ya uaswi Mnyezi Mungu Jalla Jalalu. Iyo nde ndziya yaripveha duniani, mdo irambuwa ndro. Ewa, baada natsuka yanaumbwa, pvanu yaniumba Allahu tabaraka wa taala, imana yaniumba, yanipveha duniani, nidje harumwa mitihani ya madauzo, ndje nlauziwa, baina ya ndjema na mbi. Inga ndjofanya ze ndjema, au nga ndjofanya ze mbi. Ngamono e hali dunia indao, ne hali mitihani indao, ne hali ze examen zendao. Ngapvo wavoti ze ndjema wazifanyao he imani, no wavoti ze mbi wazifanyao ho kafiri. Iyo nde namna ze taratibu zendao, apvo apveni mndru ngudjidjuo, izo yeye yavoti, yani yafanye, baina ya candidature ndraru. Ze candidature ngizo ndraru. Ezipvandre zahe ze voti ngizo ziraru. Nde shahe imani, nde shaho kafiri, nde shaho nafiki. Ewe wo huvoti ndrini yapvo? We huishiyo, tsodja ndisa wewe. Evote imani, ngaridjo uone zitrendwa zahao. Evote ukafiri, ngaridjo hone zitrendwa zahao. Evote unafiki, ngaridjo hone zitrendwa zahao, neze swifa zahao. Aizo, apvo kapvo ketsu lazimu wanadamu wadoka waghafilifu, hauka tsi izo zisa zipvenuha, ngizo djele djuwa bula wala. Apvo nge yapvo, ridjo harumwa emitihani inu, ridjedje rilauziwa, ririhwe amana inu, no nde taklif, karike watwana, Mngu ado ramrisha refanya, ye riharaza rerantsi. Ronese aya ha uraji, إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Ye liberté yinu, o utsaguzi unu, ze voti zinu, ze élection zinu, o hurriya unu, e liberté inu, irihwe ze mbingu ne zipvandre za ntsi ne milima, ne ziundrihao harumwa eza umbwa. فأبين أن يحملنها, zihara utukue amana inu, inu dépôt. E contrat inu, eza umbwa pia zihara usinya, zihara ukubali. وأشفقن منها, waka wahara, watsidjo tirahi, yani mba ndrongo Mnyezi Mngu yamba wafanye li, Mnyezi Mngu tsi mndru wa utirahilwa, Mnyezi Mngu tsi mndru wa ukaya, mndru ado décider uka mfanywa untsu ufanya, heri, wende patron, wende yahuumba, يا أيها المجرم, wende yahuumba bo criminel, bo dhwalimu, kafiri, fasiki, fajiri, wandzo dodji décider, bo mgangi, bo mndra masahiri, bo twaguti. Idhan, iyo nde taklif, rakapvehwa hunu djedje rifanyiliwa, e madauzo yayo, ne mitihani iyo, na mdozelewa ndrondro, ndrondro, ndrondro. Mndru adjo djwa dji décider, e parti yahe ya. وأشفقن منها وحملها الإنسان. Mwanadamu mndru mbapvi iyo, ngamwendo. Mwendo harumwa e liberté. Ngamwendo harumwa e mitihani. Ngamwendo harumwa ze examen. Tsasi ridjo. Hayizo, djena mna randiswe sheleza ze ndrongo hizo. Baada raswaliya Mtrume صلى الله عليه وسلم, ikiwa nde wadjibu ya pvili ya ubuliya darsi hama nda yinu, lazima Mtrume yaswaliwa, wandru wamswaliye, wamsalimu, wamtukuze, yani wandru wamrespecte, wamwishiliye, wado mwandza, wado mtwenyi. Kawu Mtrume inde mndru apvehwa djari pvenu le ze ndrongo zinu. Ze ndrongo rizambao pvanu zontsi pia, e yazibuwa سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Hapvehwa shahidan, yadja shuhudiye wo umma unu, wadjo hamini, yawabushiliye mbepvo, wadjo kufuru no wanafiki, yawabushiliye wo mndro, yapvo basi. Ze examen ngazendao, ngapvo waamini na wakufuru, waamini wabushiriliwe mbepvo, na uzade na radhi ya Mungu, watsu amini wakufuru, wandalwa mndro wa jahannama, wadjendende wa uenshi. Yo nde namna e mitihani yendao. Hapvehwa khasatan, yadja shelezize wanadamu, yawapare waredjeyi ha Mnyezi Mungu, ngoono haukaya wandru wendji wadja wadwaza Mnyezi Mungu, wadwaze la contrat rasinya, sina رب العالمين. داعيا إلى الله بإذنه, hapvehwa yadje yapare wandru he idhini ya Mnyezi Mungu, وسراجا منيرا, hapvehwa taya ya udja runishiye, yaripvenuliye ze ndjema za ufanya, yaronese ze mbi za urantsi. Apvo ngapvo Mtrume hama nduwo, lazima rimdunge ze ngao zahahe, hata omlawo duniani. Yo nde mana yapvehwa. Na inu, Mtrume tsi nde yadja nizo wayeshe, sha pvadja mitrume mindji yamtrendeya, rangu omwandoni djena mna rakantsi reshelezao ye dini oha Mnyezi Mungu, ye dini hosoni mwa Mnyezi Mungu, yo nde titre ne unwani riloni weze ntsuku zinu. Baada tsumu yahisa, baada idi yaswaliwa, ramba ngariredjeyo mbapvi harumwa révision, wanadamu, ro wa hale, ro wa nyumeni, ro wandjao nyumeni, rido woneso ukaya, eye dini ya kweli, hosoni mwa Mnyezi Mungu ndayi. E dini ya kubalwa ni Mnyezi Mungu ndayi. E dini ya Mnyezi Mungu alo radhi riabudiye hiyo ndayi. Kapvatsi tsondoka al-Islam. إن الدين عند الله الإسلام. Ye dini hosoni mwa Mnyezi Mungu ndo Usilamu. Hadjitungiya Usilamu wa uka ridje ridjisilimishe amri hosoni mwahe, rimuabudiye, rido mwishiliya, na humtwii, na humra, na umwandza hakuu hakuu, ba ngurandzize, hari umbwadja randzize kheri. Hayizo wadjo urefize wende na mabamba watrunguza hawo iyo maana hawo. Hindri kwana ushinda wafotsohe Mnyezi Mungu ni dunia ni akhira. وما أنتم بمعجزين. Ngono kamna ushinda mroho harumwa ye hukuma ya Mnyezi Mungu, wala kamtsina mba pvanu pvopvulia, au pvanu pvautralia, hindri Mnyezi Mungu nde uripvirilio sontsi pia. Idini inu itswandisa Adamu alayhi salam. Idini ya kiislamu itswandisa Adamu mbaba hatru. Baba hatru atsombwe silamu, daina mdzadze hatru Hawa, waerwe idini inu wadje waabude Mngu hiyo. Haizo harumwa pvandza la mahashihwi, hauka Adamu havive mahashihwi, haenshi mahashihwi, haizo edini yaka wakati wahahe, owana hahe, no wandru waparihana harumwa le pvandza la mahashihwi iyo, waka haabudiya Mnyezi Mngu, pvatsina humshirikiza na hindru, pvatsina hwenda kinyume. كان الناس أمة واحدة. Wo umma unu ukaya, yaani umma mdzima, watsoka wanadamu waka harumwa ndziya ndzima, pvatsu parihana ya pvili. Haizo, hai mahashihwi iyo, wanadamu watsoka uharumwa etwaa ya Mnyezi Mngu, haizo Adamu yaka hwambilwa, yawambiye wafanye, nizo waka uharamishiwa warentsi. Kapvatsi mndru yenda kinyume, ngandzo etarehi iyo mndru idjuwa. Baada ye mahashihwi iyo, فبعث الله النبيين. Mnyezi Mngu handiso pveha nabii na mitrume, ngono, فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. Wadje wabushiriliyo wadjo uredjeyo harumwa e imani ne ndziya ne tauhidi ne ibada, wawabushiriliye mbepvo. ومنذرين, waavertise, wawapve baya, wawandaliye baya kali, wadjo uharaya, uroho harumwa ukafiri ne shirki. Mana pvaka udja mtrume, ndapvo wanadamu waroho ndziyani, wenda harumwa ndziya zindrwadjina za ukafiri na shirki, Ibilisa, baada ye mahashihwi ila yapvira, hakadjumo mfanya ze stratégie zahahe, ne ze makri zahahe, ne namna djo handiso honyo wanadamu, ye watowo harumwa e sirati mustaqim, dje namna yazamba, لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Wallahi, he yezi yaho bo Mnyezi Mngu, ngamna wakelentsi ze mngambwa, oharumwa e sirati mustaqim, bo mwandoni yapvo, ndo wahonyowa, ne watau harumwa e مغضوب عليهم ولا الضالين, anna wapoteze. ولأغوينهم أجمعين. Ngamuniko miyadi ya uka ngamdjo wapoteza piya niwapvungise. إلا عبادك منهم المخلصين. Bado warahara watsudjiha, washashi wao. She Ibilisa, ani haka hama mdru ulo na pouvoir, hamba ngamna wapvungise, ngamna wapoteze, ngamna wangamize, ngamna watowo harumwa usilamu, niwatre harumwa ukafiri na shirki. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. Mwandza shonga we Ibilisa hapoteza tengwe djindji, havurudje tengwe djindji, hawapoteza, hawarimbaha harumwa ukafiri na shirki, أفلم تكونوا تعقلون. Eka mdjakana mba uwezo, akili ya ufikiri ukaya, pvanu ye mwandza shonga uyinguri halayo. Ini sa yavuze ndzuma ringa mtsingo henda, apvo kamdjakana confiance yahangu. Mka upvendza, nde mana Ibilisa yamrengani, yamrondowani nyontsi piya, yamrendani makafiri, yamparani harumwa ukafiri, na shirki yindji, na unafiki mwindji, na ugangi mwindji, na masahiri mendji, na maaswi mendji, no dhwalimu mwindji. Hezi, zo kampanyi zahahe. Doka, yaani yapare wandru, wende kinyume neze Mnyezi Mungu, pvo yeye yenda kinyume, yarwawo mtsonde. Na mdo tahadhari mwandza hakamu. Na mdo tahadhari ze makri ze Ibilisa. Bawo yatsoza ndisi za Adam na Hawa, oharumwa le djiva, wapvehwa walauziwa. Eka karidja développer hali iyo, kamna paro elewe dini inu, kamna paro elewe mana rapvehwa duniani, karina paro djwe shatsonga zerilo hunu, e hunu aritsa hwendri, e rilanda, e adjana si hundo, e hunu arirendao, e ngarifao za barindi, e ngarendonda, yo masuala ko shetswa sho djuzisa daima, sha ndo wendze ye akili. Tsi ndo wadja wangamane dunia inu. Idhan, Ibilisa ndiso paro wandru harimwa ukafiri na shirki, ha tarehi idjulihanao, wakati Adamu yaroha, Idrisa yaroha, harenge ismu za mawaliyi, harenge ismu za mawaliyi, hama nde namna mboka: ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. Izo ismu za mawaliyi watukufu, waka wakati iyo, Ibilisa hazirenge, hazirumia, ha utraua ndro harumwa ye shirki, iwadwaze Mnyezi Mngu wandru wado abudia ze ismu zaho wandru wala, bal hata hafanya statue, maswanamu, hakaza ze ismu zahe mawaliyi wala, yaani wado abudia pvatsina Mnyezi Mngu. Wado sijide maswanamu yala, na uyatabaruku nayo, na uyakomeya, hama nde makaburi yahe mazehalo Komori, le kaburi la Maarufu, ne la Alhabibi, ne la Sheha Nyafulani, wandru wendo wetufu harumwa ye makaburi, wenyamile makaburi, wewombe makaburi, wewombe wahafa, na utaswadakia, yano harumwa ye makaburi yala. Ila nde shirki Ibilisa yatso yandisiza, yano wakati uwo. Tsa ila nge tsingo dje renouveler. Kaburi ngalidjo hurenda. Emndru yahafa ngudjo shinda yo urende ndrongo hindri. Idhan, ila mengoni mwa ze shirki zilo Komori, ndo uabudiye makaburi yala, no utabaruku ne makaburi, no komeye makaburi, ze raudha zila. Ho yaunda yo shirki, ko yadjwamba ho kuruba pvala, wende wado tabaruku. Hodo mahala Ibilisa yakahangamizizo wandru, kadjarenga ismu za mabandia. Ya mwishiyendo, ile male, kadjarenga ismu za mabandia. Hauka nge harenga ismu za madjindru ya shonga, wanadamu wadjwambo ka sha watsandru wodunga, sha intelligence ya mwandza shonga, no yotsi intelligence, sha ye mndru yakana na hikima ya shonga, ya ubungisa. Hamba nandrenge ismu za mawaliyi na masheha, nende nangamizizo wanadamu, Waddan, Suwa, Yaghuth, Yauq wa Nasr. E Komori, Abdulkadir al-Jailan, Abal Hasan al-Shadhuli, Maarufu, Shehe Sonko, Shehe Hakundazi, ani maziha mendji, warengwa, Ibilisa hawauneso wanadamu, wadungwe ndziya iyo ngwangamiyao. Ni ze twarika za wahwa, walone maziha yahawo, watawasalo nawo, waabudiyao hawo, ngono zila piya bid'a, zila piya shirki. Haina mndru udjodunga ze twarika zila, hadungwe mazehu yala, hafanyo keshe hawangwa ni dhwamini, ngono ila piya ula ukafiri na shirki. Haina mndru udjonyamila kaburi, halikomeya, hatabaruku, reka nde la Alhabibi, reka nde la Maarufu, ndeni kaburi la mndru mtukufu, rendo retufu, reyawaha, na uyatriya mendji ya mpempempe, hama nde lilo Fasi, hama nde lilo Ikoni, hama ndo mahala piya harumwa ze zawiya, ngapvo makuba, wandru wendo weabudiya, zila piya ukafiri mpwalala, yedjofanya ze ndrongo zila kanafa mndru mwema bwa Komori. Na mtahadhari be izo ye mafundi kwatsu usubutu uzamba, yaani hama swilaha zahawo. Wo umma uriki harumwa shirki, wo umma uriki harumwa bid'a, wo umma uriki harumwa ada na mila, wo umma uriki harumwa upotefu, tsi bure pvo rebwa ze voti ni mndru mujrimu, yalo ya pvwatsi ngotsimba kufuru. Entsi ila ze kote zontsi piya kapvatsi zo pvopvira, kapvatsi za hwambishi, kapvatsi mba shamba habari. Niveau yahe dini, zéro. Niveau yahe duniya, zéro. Tsamba ngamitriya redjo kaudjambe tsi djau, yadjaronese ke ndziya tsi nda yinu, yaani yaronese ndziya ndrahafu, ya lazimu ridunge. Tsina urantswa système mbapvi iyo endi, emafundi wanu waridhulumu. Eka kwadjaka djuwa, kaulazimu ilo kosa, hendi mndru utsutsaha adjuwe ilo kosa. Haya eka wakadjuwa, wakautsaha maswilaha zahawo, Hama ndo wana zida djadjila, ntsodjo paro wadiwaza, wandja uharumwa ze réseaux zinu, wabwa ze entreprise zahe dini, walo he dini, waganga wo wanadamu, walo ze mali zaho wanadamu, handzi yetso ya haki. Ono, walo ze mamaskini, walo ze riba zila. Handi, mdru uzo ye dini ngulo riba, mdru uzo dua ngulo riba, mdru ulo mali ha makri ngulo riba, ngwadjo zisa mwentsu nko. Wana zida djadjila kwatsa shashi, na ungo una nvuu, wabaliya masque za kiislamu, wabaliya sura za kiislamu, na la ma arnaqueur, yala mapirati, wala na zigangi wana zida djadjila. Saba ukaye ndrongo zahusu ye côté iyo, harumwa ze shiriki izo, karina pva mdru nafasi, ngaridjo zamba hata yedjelewa, ngudjo dunge tauhidi, hauka ba ngarimparaoni harumwa tauhidi. Ye mitrume piya wakaripara harumwa tauhid. Ye mitrume ne ze nabii piya, esha wapveha tauhidi, esha wapveha ndo usilamu unu, nde dini ya kweli inu, itso ya ndrabo hauka ya Mungu, ze dini zabaki piya djosi. Povu la sabuni ndrabo ushi. Haina dini yatungwa ni mwanadamu ushi. Ha. Apvo ke mtsido hadaliha ne madjuba, ne ze kiyemba za zimpwala, mtsido hadaliha ne faswaha ne ndjizi, ba pvalo wendji yala mapirati. Hata wowo ngwadjuwao ka wo mapirati. Dhwalimu ngudjidjuwo, mgangi ngudjidjuwo, yende djo zilo rohoni hahe. Hendi badala ya hongozo wandru, yani lazima afanye taratibu hata wapoteze, no yado wapvamfule zo ndro adingoni, bimaana ado warenga mali, handzi ye sharia, yani shitso haki. Mana mahudi walaani wendi. Namdjuse mana mahudi walaani. بما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق. Yani wamenye miyadi yawo na Mnyezi Mngu ne mitrume, wadjikufurisha, wadjirambaha, mengoni mwa izo, سماعون للكذب. Waka wakaidi wahwengelela ndrabo na ushi. Na mwambe ka mkomori yetsi mkaidi ahwengelela ndrabo na ushi. Na paniki. Emba mbiyo mkomori kadja spécialisé. Le shisho lahe lodo kauhadjau. Eka pvatsi mba paniki iho. Eka pvatsi mba ndrabo iho. Eka pvatsi mba hwenda nizo, ani, si wakaidi hwisha ndrabo na ushi. Isufile paniki litsambaziwa, wanadamu walitsambaze, e mashisho ya lengelele. سماعون للكذب. Namna mbeke swifa yo si wakomori kartsiniyo. Si wandru wa paniki. Si wandru wahenda nizo no dja nizo. Si wandru wa fitna. Si wandru wa roho mbi. Si wandru wa propaganda, ani wa uta propaganda mbi. Haina ndrongo mbi ya hadja sitso beza ritsambaza. Sha ze ndjema sidziha. Mengoni mwe shampa, ne swifa mbi ya rtakoho harumwa miyo yahatru si wakomori, baada wo Mngu ya warehemu, zembi, wo zibariki zembi, kawono mbi pvahanu wo zibariki, watsambaza hata, wodo partager, sha kawono ndjema, wo dziha, okwa pveno ndjema, yo alama mbi. إن تصبك حسنة تسؤهم. Eka uhondrana na ndjema bo mtrume yo wakoza, eka uhondrana na ndjema wakoza. وإن تصبك سيئة, eka uhondrana na mbi bo mtrume, يفرحوا بها, udjibiwa, Mngu arende ndro, Mngu, idha, yo swifa yatru si wakomori, hendi, si ubariki zembi, si ubariki le paniki, si uzitsambaza, si uzeneza, sha ka udjwamba ndrongo ndjema ya mwananyuho, we humhusudi hudaza. Na mnambe, na mwandzihe ya. Na mwandzihe ke swifa iyo karitsiniyo. Na iyo swifa ya kinafiki. Ndo fumba riyeka hone mwananyuho hutsehe, na pvalo mo wahaho, yani hutako dibala ngotso mrema husuda. Mshiyao. Apvo ke ze swifa mbi izo zontsi piya, nge lazimu wanadamu wazitsune, wazitowe. Haizo, Mnyezi Mngu hadja handiso pveha mitrume, بعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب. Ye mtrume kadja tsodjidja djau heli, karidja djo mkubaliya. Ye mtrume atsodja djau hamba, "Assalamu alaikum, tsirumwiwa nyinyi Mnyezi Mngu," e dalili ndri, sha lazima abaleshiyo. Yarudiwa wendji wabala muudjuza. Muudjuza ya ndrongoo ikao ye mtrume yezo eronesa, kapvatsi mndru udjo shinda, yaani, yambe tsi djau. Ngodjo elewa ukao ye mtrume, na nizo yadja nizo kweli, baada pvo zivundjisi. Apvo we muhimu welewe. E muhimu welewe. Heli, hara ye mtrume yedjadja, litsoka sawa. Ze ndrongoo hali zakaya, sha rangu ye mtrume hadja, apvo ndo mba pvanu pvaka hudja, pvazalihane mmeya wa imani, pvazalihane mmeya wa kikafiri, pvazalihane mmeya muyi, na tsena muyi wa kinafiki. Karamba mnafiki nde pveno ze ndjema adzihi zembi, nde pveno imani adzihi ukafiri. Haizo wende wahele le panique. Ye dini inu dje namna rahamba, inde dini ya Mnyezi Mngu al-Islam. No usilamu hana swifa, usilamu inu nyumba. Ili mwelewe ndro, usilamu inu nyumba. Shinu iwandza, sha trasewa, riwahoye nyumba ya kiislamu. Yapvo ye nyumba kange wahwao, ngiyo na fondation, ngiyo na mishindzi, magawo mshindzi, rikao tsimba hozimu, risise magangu ya magaya, ritsimbiye mishindzi, idjoka mihodari, eshele nyumba, idjodjo uhima. Idhan, wo usilamu unu, nguona mishindzi. Nguone ze nguzo zahao. Ngandzo ze nguzo izo rizidjuwe, ridjuwa usimizi ze nyumba ya kiislamu yahatru, riwone ehale nyumba, na nyumba, iyo ngiyo na ndrongoo zindji hata edjoka uwahweke nyumba, eke setimu iwahwa ngiyo nyumba, apvo kedja tosha, ngaridjoka ndjapvo hari, rite pentsi ripvondze na pentsi ri oharumwa mafuko hondani, rudi ritiye meuble, rudi riandaliye ateke nyumba, hauka nyumba yawahwa yatsu meublewa ilo djubu, ilo djubu wa ufwa yiye, ya urema zigoma na masambe. Ngono, hamke wo usilamu inu nyumba, yandzo iwahwa, ho ukamilifu wahayo, rimeuble, ngono, rite zana zahayo, hata ike nyumba, si maisilamu rienshi. Imkahelewe mbapvi yo kamdja kahelewa. Inu nyumba, randzo riwahe, ono, riwahe rite mishindzi, rite ze fondation, riheze ze mpado, rite béton, rite peinture, rite ze meuble, yaani rienshi harumwa nyumba ya salama, ya hawa ya amani. Djapvo ko ukafiri tsena iyo nyumba, iyo ne mishindzi yahayo, unafiki iyo nyumba, idhan, yao majumba mararu, ikao waamini wawaheya hao ndo usilamu, e makafiri wawaheya hao ndo ukafiri, wanazinafiki wawaheya hao unafiki. Kuna djau wenshi ze nyumba izo zombi, ndraru au zombili en même temps. Kuna udjua uka kafiri uke silamu. Kuna udjua uka isilamu uke kafiri. Sha mnafiki, kafiri hende upande à gauche, isilamu hende upande à droite, sha mnafiki nde yahadja, yafanyiwa ze mikmaki. Weido waho mkarakara, hadja, ngwandzo ake harumwa imani, yarudi ake harumwa ukafiri, kena kiri, bo mne nafiki. Kena ukiri bo mudhabdhabina, bwana zinafiki, kena kiri, uke mbidi isilamu, mbidi kafiri, no we kafiri. Mwana hatwari mnafiki. Hara ngwandzo ave engo ya kiislamu, yarudi ave ne ya kikafiri. Mndru kadova djuba mbili. Babu ngodjona mbuha ze mbafu, bo mnafiki. Ngola mhove ye djuba ya kiislamu, nonde tenu ndjeu, Ke harumwa ye imani na amali ndjema, haya au ngopvayo ye djuba ya kikafiri ndzidu, noir, uke harumwa ye zidza, no udhwalimu. Enga pvo mndru utsudjwelewa, yaani ye mifano mema yiyo, itsudjwelewa, bwese uwo mwana mtiti au mdjufumo au dada. Nedjwelewa, apvo apva ngodjo djo djidécider. Ngamnapve ye djuba ndjeu ya kiislamu na imani na ura Mungu na uabudiya Mungu. Amnapve mbapve ya kikafiri, djuba ndzidu, ya goudron, nende nake harumwa udhwalimu na ufanye zo nandzao. Au ngopvo yaheze couleur zontsi pia. Ngopvo djuba yaheze multicolore. Idjuba ya mnafiki hayina rangi ngiyo yapvo. Tsiparo mremani mfano mda mna ye beramu ya Komori, yahezwa ne ye baze voti. Hari Union, de beramu yahe Union. Tsidjila Union ye ndrini. Kapvatsi couleur itso yapvo. Ile kaudje irizimbuwe ukasi wanafiki. Hauka karidjala mha radunge blanc, rende à droite, au radunge noir, rende à gauche. Sha ze couleur pia, ile kauhezwa pvala yoneso kasi wana zinafiki. Ne mndru yefanya ye mnafiki. Ne ni mndru yekubali ye mnafiki. Sha karidja karambu. في قلوبهم مرض. Yo Kur'ani nde yambao, mtsidjo do pvala mwane, في قلوبهم مرض, ho miyoni yaho wanafiki ngapvo mbwade, فزادهم الله, de ze mbwade pia, de ze couleur pia, de matashi mayi pia, ngayo harumwa ye miyo yaho wana zinafiki. Attention wana zinafiki. Les hypocrites, les hippopotames. Hayizo, eka karidja mbenuliya ne sura yaho silamu, karidja mbenuliya ne vérité yaho silamu wa Mungu, mwadjo udjitsenguwa no kafiri wa shetwani, no unafiki wa shetwani. Hauka shetwani nde yatungo kafiri, hapvo yakufure mfomi wahe yarwawo mtsonde, bahi pvo yasabwe pvande djumwa ntsi yandiso, paro wandru harumwa kafiri, kedjatosha, harudi haza mna haramu, uparo mnafiki, tsi mbenuliya nindo. Pvanu mnafiki, wayi mna haramu wa shetwani. Hauka shetwani nde yatungo kafiri, hayizo, hamana ifo ni kena mna haramu. E mna haramu wangu djo kamndru yendi, yado fanye va-et-vient, yado hahula yezirenga no zisisa hunu, yezirenga hunu yeziheza hula, voilà. Yake Madina na Maka. Eba uwo tsu tshwa iho mndru andza ke Maka na Madina en même temps. Eba ni we mu Maka, au we mu Madina. Iyo problème. Aba mi mu Maka, mi mu Madina, kena kiri. Mndru kadju kantsi ziri zili, mndru kadju enshi midji mili. Pvanu apvo mndru alo Marseille mfano, apvo apvo kutsi Paris. Sha kuna djoka Marseille uke Paris. Ngodjo do fanya voyage ya hwenda no hauwa. Sha, opva pvanu mndru akokaya pvo tsoka pvanu pvadzima. She tranda shahe place yo ndzima. Kuna djwala la place mbi, enda wadjitsambaze harumwa ye tranda sha place za ndrwaili, udjaye she tranda. Ndarenge tranda sha ndrwaili, ushidjaye. Nda kentsi ziri zili rone kango djodju. Kamratsi, bahi mnafiki, iyo nde swifa yahahe mbi. Nitso do msintsindiya nukaya, owade uwo, iyo nde shampa shahatru si wa Komori, si wana zinafiki, ridéclaré usilamu, na pvale zitrenda ukafiri. Ridéclaré usilamu wa ndrabo, wa dhwahiri, wa décoration, she zitrendwa zahatru tsi za kiislamu. Izitrendwa zahatru za kikafiri. Bal kere makafiri wanu, warengo uadilifu, warantsi ye ibada. Hendi, ze nguzo mbili zatsongezo lemengunu waumbwa, na mdo zandziha, eza tsongeza raumbwa, ibada no uadilifu. Ibada, haki ya Mnyezi Mngu rimwabudiye, ritsimshirikize na hindru, uadilifu, haki yaho warumwa, Mnyezi Mngu yawaumba piya pvontsi, wadje wanyisizwa ze haki zahawo. Yo nde shatsongeza raumbwa, ibada no uadilifu. Ba heka ufanya ibada no uadilifu, ngodjo vuka dunia na akhira. Eka ufanya ibada pvatsina uadilifu, kuna vuka akhira. Hama lesi wa Komori, rambwa ngasi harumwa ibada, pvanu rilawa Tsumuni, ngapvo waremwa voyage wenda Maka, tsidji ngwendo warendedje. Na pvo ze nguzo muhimu kwatsu zifanya, mndru ufanye ya dahe rangu enge hashukuru amba ngwendo Maka, yatsahe halfiya. Ze hatwari izo zontsi piya rizi ziri hundru. Apvo nge maada karidja paro wandra wandru waripvenule inamna inu. Karidja paro wandra wandru warite undziani mndru yakubali yadunga uya haraya. Sha rapvo randzo eka rapvo ngasi zisilamu na pvo iho rilio ndo harumwa entreprise yeho wa makafiri. Haina ufujari neni ukafiri sifanya. Ono, si maisilamu, sha si udjo shiriki za Mngu na hindru, rifanya shiriki nkuu, rifanya shiriki ntiti, rifanya unafiki. Sha si 100% musulman. Mi tsodjo singe mbapvi iyo hata wandru wadjo shinda wayelewe, esa iyo mndru adjidécideye. Imma ngo décidé he yakili yaho wende wake harumwa imani, au ngo décidé wendo harumwa kafiri, au ngo décidé uke mnafiki. Idhan, ema Europe, warenge wo uadilifu, warantsi yane ibada. Sisi rirenge ibada ha ndrabo, karidja rengo uadilifu. Ntsi zahatru za Afrika no monde arabe, yaani, sheshe zifanywa mba uadilifu. Sha piya, ibada no dhwalimu, ibada no dhwalimu, riba na ibada. Yatunge mna djimbo la tungundo, riba na ibada. Zo kazindunga na riba na ibada. Udhwalimu na ibada kazikiri. Ugangi na ibada kekiri. Ugangi na upirati kekiri. Ugangi na ula riba kekiri. سماعون للكذب, wo wakaida hwisha ndrabo, أكالون للسحت, wo mala riba. Mndru kadjuka na imani, awake silamu, yabihanye mle. Ibada no ugangi kazikiri, ibada na masahiri kazikiri, ibada na udhwalimu kazikiri, ibada na pvwapvwa mtsuzi kekiri. Hendi, harumwa nyumba ya kiislamu risoma so pvanu, zendrongo zo swafi, zendrongo ziswafiha, imani ndzima, rabudawo Mngu mdzima, haya ripvoso kibla ndzima, radunga mtrume mdzima yadja wa mwiso, pvatsodjodja mtrume baada yeye, iyo nde dini ya nyongo handro, ذلك الدين القيم, iyo nde dini ya nyongo handro, ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Sha wanadamu kwatsu tsaha zidjuwa. Kapvatsi mndru utsudjuwa uka dini inu, inde ya nyongo handro, idini ya Mngu. Sha wanadamu kwatsu yandza, wayamiza madjaya, hemba iza profit za kidunia zahawo. Hayizo riwono ze aya, raka uzitwaliya ze ntsu zinu, ngaridjo redjeza mbapvi aya yinu, ba ngiyo muhimu, hata relewe, uka idini inu, inde dini ya Mnyezi Mngu wayeshe, uka idini inu, inde dini ratsongeza raumbwa hiyo, rika hu riumbwa maisilamu, ridje ribaki maisilamu, riabudiye Mnyezi Mngu ritsimshirikize na hindru, djende ratrilwa harumwa Darussalam. Ngwadje ile nyumba yapangwa emaisilamu wadje watrilwa Darussalam, jumba la salama na amani no nde mbepvo. Le jumba la wandalwe makafiri no wanafiki, yaani Darul Jahim, jumba la mndro. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala haonese aya yinu ha uwadhih, ha upvenufu. Hamba ukaya شرع لكم من الدين. Mnyezi Mngu hafanya ukaya hariumbu he dini ya kiislamu na ruhusu yayo. Mngu nguruhusu yo ye dini ya kiislamu yinu. Allah, Allah ye dini iyo. شرع لكم من الدين, Mngu ngumuhusu yo ne dini eya kweli, ilazimu mwizingare, ne dini pvanu nde ibada. Mngu hamuumbuni ha ibada, na mbaki harumwa ibada. Na muabudiye Mngu, mtsimshirikize na hindru. وما وصى به نوحا wo ndo waswiya yatso uswiya Nuhu, yo nde shatsongeza mtrume Nuhu yapvehwa, nde yende yanyongowe wandru harumwa ye ibada ya uabudiya Mnyezi Mngu wayeshe, pvatsina shirki, ne mana yapvehwa pvaka shirki. Mana yapvehwa pvaka uparihana shirki, yende yawane niyo yanyongowe wandru harumwa ye dini. وما وصى به نوحا. Wo ndo waswiya wa uswilo mtrume Nuhu, wo nde mtrume wa handani mdo zidjuwa harumwa ye tarehi. Hauka Adamu ye maha yaipvitsa maha shiwi ya kamili, kapvadja kamba mba kinyume ya uabudiye ndru itso Mnyezi Mngu wa ide yakaabudiwa. Bahi pvo ya uswiya Nuhu, waswiya unu, nyongoho harumwa ye dini ya uniabudiya, uparo wandru wadjana abudiye, والذي أوحينا إليك. Iyo ndo waswiya rahwereyawo pvaho bo mtrume, ndo husu ye dini inu, riupveha he dini inu. No ndo uabudiya Mngu mdzima. وما وصينا به إبراهيم, wo ndo waswiya uwo uwo tsena, rauswiya mtrume Ibrahima. Nde dini inu wiyo, wiyo, wiyo. E baada yapvo zadunga pvwende. وموسى, riuswiya mtrume Musa, o waswiya uwo uwo, وعيسى, na mtrume Isa. E mitrume yo piya, ne ze nabii izo zontsi piya, watso uswilwa ni Mnyezi Mngu ukaya, tsi mumbu ni maisilamu, na mwabaki maisilamu, na mwanabudiye, mtsinshirikize na hindru. Na mwishiye mwelewe ndo baba no Komori kwatsudjuwa wo usilamu unu. Karidja paro elezwa wo usilamu wo rahafu wahawo unu. Karidja paro ambwa amba ndro etso ndo kantsi we raconte. Ndrongo za kigangi, ndrongo za kimswalata, ani isitso ndo ambwa ala halele. Sha ho pvenu lwe dini inu, rone djo nyongoho harimwa iyo mwendza akili, rone djo purisa. Ehe, e cortège yahe mitrume iyontsi piya, o waswiya udja namnadje, apvo wangu piya o waswiya wo mdzima. Rangu Nuhu Adamu alayhi salam, hata edje waswili mtrume Nuhun alayhi salam, mtrume Hud yamdunge yapvo, mtrume Saleh yamdunge yapvo, mtrume Shuaibu yamdunge yapvo, Ibrahima na Lut wadunge yapvo, hata edje waswili Musa na Isa, idje ya mwiso yaswili Sayyidina Muhammad, waswiya wo mdzima. Eka Adamu hauswilwa, apvo wandru yaenshiyo na wo wauswilwa. Eka Nuhu hauswiwa, Mnyezi Mngu amnika waswiya, wo waswiya waho umma wahahe. Haya, eka Ibrahima na Musa na Isa, wandru awo piya wo ndo waswiya uwo, wakahuswilwa, wende wauswiye zenyi umma zahawo. Kapvatsi mtrume yatswambiye kaumu yahe ukaya ya qaum, enyi wanama, razalwa pvadzima ridjulihanao. اعبدوا الله, na mdje mwabudiye Mnyezi Mngu, mdo mwandza, mdo mtwii, mdo mwishila ba uwo nde mfomi wanyu, ولا تشركوا به, ni أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Ba kamtsina mfaume, na nyi msinye kontra iyo, ka kamtsina mfaume tsonda na mweshelee. أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Kamtsina mfaume tsonda. Ba ho waswiya harumwa ye aya inu idja. Rangu Mtrume Nuhu, na we bo Muhammad, na Ibrahima, na Musa, na Isa, no wadunga pvo piya, o waswiya nda hunu, أن أقيموا الدين. Na mdjihimise ndro, mnyongohe ndro, mdunge dini inu, no ndo Usilamu, mnaabudiye hiyo. Enga mwishiyao, ولا تتفرقوا فيه. Mtsidje mfarikiana he dini iyo, eni mndru asa mva wahe hende, hama nde namna ye makafiri, eni mndru yasa mva wahe yendao. ولا تتفرقوا فيه. O waswiya wa handani, أن أقيموا الدين. Na mnyongohe harumwa ye dini inu, قل إنما أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين. Wambiye uka tsihundru ordre, tsihundru amri yalawana na Mnyezi Mngu, ngono kaya ntsiabudiye itso Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Hayizo أن أقيموا الدين, na mnyongohe ndro, tout droit, harumwa ye dini nyinyongofu iyo, ذلك الدين القيم, be iyo nde dini ya nyongoha ndro, ka ngamwandzo mnyongohe ndro na mdungu usilamu uwo. دينا قيما, dini ya nyongoha ndro. Inga mwishawe dini ya nyongoha ndro, ze dini zabaki yapvo ze handicapé. Dini zapveruha. Zapveruha, wazidunga wapverufu. Ze dini zabaki apvo piya. Apvo ngawandzo wanyongohe, na nyongoho harumwa ye ibada ya uabudiya Mnyezi Mngu wayeshe, pvatsina humshirikiza na mba hindru. Bahi pvo yamba rinyongoho harumwa ye dini, nondo parale يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج عنا.